Gaza की refugee camp ta bom Thadaduna Landakhre. Gaza da Isreal की लामी सिंह ने लेप्तना ओट नहीं बच्चों थरपगी मनुंग चन्ना लाइबाग अदुगी राफा सिटी दा लाइबा refugee camp अमदा Isreal ना बम थादादुना चाउना अमांग अता थोकन बदनतना Palestinian तरanipan हाटख्रे हाइरी Isreal ना military ना फोंदोक वारोल अमदा Hamas military सिंह ना मिचम मियाम सिंह ना लाइबा मफम सिंह दा पोखाइबा याबा मचाक सिंह अमसुंग माइन बॉम्ब सिंह लोड सिंदुना थंबा अदु मांगहन ताहनदबगीदमक Isreal ना लानी ना तंगाई फदना खोंगथांग असि लखटपनी हाइरी Israel military maikaidagi phongdorokpa warol amada haukiba numit kharani asida Gaza city gi Suyajia amasung yumlo nabada laiba jetown da leptana operation chathaduna Hamas ki fighter kaya hatpa ngamle amasung lalhulu asigi lan gi machak mathum sing yauna khutsu khulai thampham kaya su mangta han bangam le hairi Al Jazeera Arabicna fangba report amada Israel lanina ngasi fawbada Gaza gi refugee camp singda landarakpada Palestinian taranipan hatkre amasung sikrafasing asigi manungda tarama thoidi Gaza city da hangba refugee camp singda laiba miyosing ni hairi Gaza da tholiba lan asi loishinana bagi pandamda Israel gi Prime Minister Benjamin Netanyahu na US President Donald Trump ka unaduna khananaina bagi wafam sing tamladuna ngasi phongdokiba warol aduda US President Donald Trump na Gaza da Hamas militant sing na fazinduna thamliba Israel macha sing maning makha tamhanbagi khongthangda asanba mityeng thamli US President Donald Trump ki tengbangi Hamas ki military amasung laya ki mapanggal sing mapum fana muthatpa ngamlagani haina su Netanyahu na makatana phongdorakhi